Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari anaknya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Shalom mamanginang, salam parhorasan. Buah kabarmu namanginang, sihat mate di DFW maringanan, marsangap tuhatta dia kapar sorata marhiti renungan na jopokon. Amanginang, unang lupa martang yang pangodianon, madok moleate mamuji Tuhani, jala tatangi hom mahatani tuhatta bohal ni partod diota, Galatia onom ayat siya. Alay unang marnalo hita mabahen na dinggan. Ay namanggotil do hita muse ditikinay, ang gusto pargali hita noay. Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya, kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. Amanginang, senada dengan renungan di hari Rabu 7 Februari. Di hari ini, kita diingatkan oleh firman Tuhan kepada jemaat di Galatia. Nasihat Rasul Paulus supaya juga saling membantu. Firman hari ini menekankan perlunya kita saling membantu amanginan. Manggotil nadinggan. Amanami na hinaholongan. Unang marnaluja hita mabahin nadinggan. At amanginang da, unang masari, unang marnaluja. Nadinggani gok pakorhonna. Tudongammu, tutetanggam tuah kalan nasi. Nangpe si pata, dang sedia asam ni 2000. Alai, molo memang di hari koton ibana do asam ni si 2000. Amanginang, molo hepeng 2000 di jamas sinuaingon. Ngabui tuhoron na roti manang napiga. Jalapak korhon ni roti si 2000, asam ni si 2000. Ngabui ibana, mabahin sino ibana modom, mabahin butong ibana, jalaboy imana no modom. Amanginang, unang masadi, unang marnalo jahita mabahin na dinggan. Bahasa di paingot Apostol Paulus sita unang masadi mabahin na dinggan. Amanginang, orang yang menabur sedikit, menuai sedikit. Orang yang menabur banyak, akan menuai banyak. Demikian tertulis di 2 Korintus 9 ayat 6. Aina manggotil do hita muse ditikinay anggo supargali hita nuay. Karena ketika kita berbuat baik, apabila sudah datang waktunya, waktu Tuhan, waktu yang ditetapkan Tuhan, balos ni nadinggan Nabi Nahemi, kita juga akan menuai. Amanginang, nadinggan sinuan, nadinggan donaro. Alay, dang di sini suan nadinggan, di siro balos ni nadinggan. Inilah yang dimaksud dengan waktunya, waktu Tuhan. Dang sian naniurupa mi, robalos ni nadinggani. Jaladang di sini leho ko nadinggani, di leho ni mana musi nadinggani, ditikki nasarupa. Marsugut haduan, say na lehonon ni Tuhan itu, balos niya ka nadinggan, na pinatupami, tuakka na pugus, na dangol, tuhuria dohot tu na humaliang. Amanginang, tetaplah berbuat baik, di pasu-pasu tu hatta mahamusalhutna. Martua duakka na tumangihon, hata ni devata, jala na upiopsa. Amin.